Mriki, mriki, mabalih, mabalih, bondrés. Udah nak bangko tutup. Bon, ya, bon. Cek, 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 cek. Tes, tes, tes. Tes, tes. Neng, neng, Pak. Neng, neng, neng. Tes, tes. Wah, tukang sound cek kan baca nih. Tes, tes, testing, testing, tes, tes, testing. Sekali tes, langsung gunting. Oke. Wih, wih, luar biasa. Ini nyak kiap segong nih. Ya. Ning kiap pulas lagi, boy. Wih, mah, luar biasa, Sekaa Gong Ubud Cudamani, Sanggar Cudamani, tepuk tangan, nuwun nggih. Wih, luar biasa, gumi Samprangan, loh. Aduh. Nyak, agar kita nih. Nah, tong mulih, tong mulih. Nyén mau balik cang minyak ini nih. Aduh, yén kasal mau ngomongan Calonarang, nah, nah, kaji. Yén Calonarang identik dengan liak, liak, liak. Mara kan pada bangké badong menang liak. Titiang saking Encah Warih Ida, apa keren orang tu? Tak termilu menang sini. Liak! Titiang saking Encah Warih bapan tiang. Yén sing ada Encah bapan tiang, sing ada tiang lekad ini. Wih, luar biasa, wih. Yén identik dengan liak memang Calonarangé, uli jumah titiang banyak. Nyah, ati majalan. Titiang saking Payangan, wasta titiang I Meong. Wih. Itu banget dengan mémén tiang. Kasal ba Calonarang, keur ngayah Calonarang, nyah, nyah, ading tiang. Wah, bakal nyalek udang nih, bakal keur mau baju ke pura, bakal ngayah ke Samprangan. Baca pikirnya liakin, aduh, Calonarang jadi geteh amah liak di jalan nih. Begitu marang mesuluh nyalek udang bajak liak tepuk boboy. Duh, benyahnya tiba liak kan dikirim Calonarang, mau kita seret, nagaan motor, Pak. Uli Payangan, nging, mau kita ke dauh nih di jembatan mau kirim masuk Samprangan nih, keket kate jak, nyah, ati, aduh, jani jembatan mau direbut nih, jani ke tepuk liak, nenek ke liak, dari liwat itu. Ini adalah encah itu tuh. Siapa, siapa Bayu Senawa Bayu? Ya. Begitu lantas bakal masuk jembatan mau kiri Samprangan tuh, kengkeng kaden mau nyah, nyah, dicek ngepukin rangno. Tuh. Jadi kan punya ngepukin rangno, jadi cek kawannya nih, boy. Jaket gagas, motor ngingin. Mara bohong, iya. Ada nak rangno ternyata punya biu. Bedone gledek-gledek cara lima rangno, brosone gledek cara layah rangno, jak rangno, ternyata punya biu. Begitu bin pot, jangan, jangan nginang, pah, nu jejah dingin. Begitu jak telah lengis. Telah lengis, pah, berpikir otaknya aja liak, beminto nih motor ini. Langsung deh tadi starter sekali, baru buka tangki ini, ya, lengis nih telah. Gua pikir nih liak kan terpaksa dandan lagi. Begitu kan daunnya ben nepuk liak. Ada terpal, mangkih terpal. Geduh, geduh, geduh. Berpikir otaknya, wah, ada liak mau tangkep aji terpal nih. Cek kawane nih, boy, cek jemak, waktu cek kamplong, cek, ai, ai, ai. Ternyata cicing tuh. Tuh, itu jadi ya kasar. Ada liak mau ubah jadi aktris. Eh, Pak, ini né gelis kan, Bang, ayo bangkis-bangkis né. Wih, kita bekasan pidan calonarang, ada calonarang zaman dulu sing bangun mulih setoning calonarangé suud. Kita zaman pidan. Kita zaman pidan, yén ada calonarang di Samprangan, bon ningeh oto nak di Kintamani. Begitu nak di Kintamani, dong, kembali calonarang ke Samprangan. Kéné carané pidan, dadong tiangé betul. Kéné carané di Kintamani, pang di Samprangan, pang idang kembali calonarang. Begitu melajah, melihat. Dadi api keluar di Kintamani, sret, begitu kan di Samprangan, kembali calonarang. Sangkala pidan yén ada calonarang sing dadi mulih malu, bisa liak ada di Kintamani, uli Samprangan, kamu mulih ke Kintamani, tuh, pok di jalan, gitu, koné jejah, bilang, nggih, jero mangku, lurus. Sebelum ini, ya. Wih, nggih, nggih, terus, mau pamit, Pak, eh? Bapak, mau pamit, Pak, eh? Pamit, matiangnya mau balik nih, Pak. Wah, kumis Bapak. Wah, ini si Lori nih, kan? Wih, dia ngajak nyamuk mencari goda, ya, Bel. Bel, saya panggil Bel. Kamal, kamal, aneh. Kenapa orang kencang ini, jadi jangan apa nih? Ayam piek keripik silo. Vibrasi banjir. Ipik silo. Ini mau bangké ini baru nih. Ipik silo. Sekali pancing atau orang ayah. Dari tangan ke tengah, ke tengah, kita kan digali pancing. Digal. Oh. Nah. Rempyek. Keripik silo. Enak kan pesu, boleh asumsi. Berpikir itu tadi. Jadi gitu. Pego kan bondres itu ah. Pego. Sing tawang munyi. Tadi gitu. Kalau domain cangayah lewat kelod. Begitu. Wibuh paling, cang. Adi paling? Ngléklék di mas, cang, benang kelod. Oh, itu? Bin mulih. Bin mulih? Artinya sing mulih, oh. Melipat ada ngajanan. Oh, itu? Takonin, cang, reraman, cang. Gagal mét itu. Apa? Gagal mét itu. Apa udah gitu? Tuh, di aplikasinya di HP itu. Wah, tuh madan Google Map gagal. Ah, gagal map. orang itu. Yo, Bob. Ngajarin cang, Ben. Ci dadi adi. Yang nawang bongos, ngelekek kalin cang. Kadang malu nanti berangkat. Malu nak di anu, ci menang kangin cang. Lot, itu. Lo paling tumben aja ke kota kéné, Bo. Yén cang lén semangat adi yén mau ngayah ke kota sing cara ci lemah gunung. Nah, tuh. Tawang. Uli gunung tumben ke kota paling aja, Bu. Aduh. Tawang cang ci sai ngoyong di kota, ci kos gitu. Iya, cuma kota serba mewah-mewah, sing cara ci lemah gunung serba katrok atuh. Cang lah ada yang cang ajak ci mai. Olah ci cang mara cang lemah gunung. Oh. Nah. Eh, lo hidup di kota cara cang. Cici lemah gunung lek-lek yang ati, yén lemah kota manus ajak makan melénan. Melénan? Uli ija melénan? Yé, yé, manus tawang ci lemah kota ija. Ija. Di kamar mandi. Kamar mandi? Manyén lemah gunung, eh? Iya. Yén lemah gunung paling di kelapa aja. Begitu yén cang macelep ke kamar mandi cang di duur ada madan pancoran uli duur tawang ci apa adané? Ah, anu itu, tawar. Eh, ané liang ané biar. Lu mau sing nawang apa? Tawar, sawar. Oh, sawar tuh. Sing nawang apa, Ci? Sawar, sawar itu kan dia lewat, lewat tuh. Hah? Dia lewat, lewat tuh. Apa? Dia lewat, lewat, mai bin lewat, mau bin lewat, mai bin sawar. Apa nanti? Tuh, Bo. Hah? Hah? Oh, seliwat, seliwat. Haji lengah, Haji. Cang sing ngerti orang ini. Ini ngomong sih. Ci, cang goblok, Ci. Ci, lemah gunung, léklék, sawar, tawar orang, Ci. Oh, nak maklum, nak cang demo. Bukan niki, Bu, yang mulai tiangnya ke ngekek tuh, Bu. Ini sing nawang apa, yang cek tiangnya kan ngekek tuh, kursi duduk tuh. Apa, WC duduk tuh. Oh, kloset nih. Apa? Kloset. Kloset. Begitu di bucun kamar saya nuju ci eek tuh. Begitu buka bungut kursi itu, buka bungut kursi. Apa? Paling jangkas tuh. Ini gitu. Man. Jo, WC ci, WC duduk. Oh. Kamar mandi ci, misi tuh, sawar tuh. Oh. Kasut ngéngé, cang. Bukan dong. Paling, cang. Paling ngéngé. Ngéngé carané nyam, kok cidok sing misi. Apa? Cidok. Cidok lah mati bahasa bayangnya apa ci mai? Mana apa? Cedok itu nih. Nak kita ya lu kacang. Kalau dia ci. Coba, paling cang. Tebin. Apa macamnya? Iya. Yang karenanya deng ngéngé ci to. Hah? Begitu ada tombol di during dunun ci to, mau pencet, anyut, mau ngéngé ci. Oh, tombol ini berat tuh. Oh. Oh, gitu. Oh. Malah kak tebin cang. Mata yang mau konceng ini di. Hah? Yang mau konceng. Aduh, tuh anu, ci koncang gigi. Udah. Waduh, WC luung mau keramik di sisiné, cidok sidang no. Ci sama lengah, yang ci sut eek tuh. Oh. Begitu ada selang di bisi bungut bébék di sampingnya. Oh, ané, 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 nyemprot, nyemprot. Ané ketres, ketres tuh, sut eek, ci sing perlu ngalih cedok, Ben. Man? Ingat tuh, kena nyemprot, cie, cie. Masa mau gonceng? Jete. Sekadeh. Jete konceng. Malah kak konceng mau suki. Udah. Aing tuh kak, ada nak keram dong konceng mau suki, kak kemu konceng, Ben. Udah. Itu lemah lengah aja nih. Itu orang lah di pala domen ke kursi. Lemah kadok, lemah gunung, jelek-jelek gini, jelek. Manduk sih. Itu di mandus. Hah? Dimakannya. Dimakan. Semangat. Semangat. Tak cai. Tak cai. Petang nih. Oh, gitu maman lemah kota. Oh. Ah, semangat tak cai tengai buyung hai, petang nih tawang ci. Oh, ada masalah buyung. Nah, ini cuma cara buyung tuh nak ngebut-ngebut bangké. Ah, masa gitu? Buyung hai semangat. Apa jangkal melalui pokok kota si cange. Oh. Semangat tak cai. Semangat tak cai. Tengai buyung hai. Tengai buyung hai. Petang nih hamburger. Oh. Itu makanan sing cara ci, yang ci manus paling hijau di tukad, ci manus cang, nah, kamar mandi ci di tukad. Nah. Cang mamuh nganggon sampo, nganggon shower, ci nu yang di tukad, yang ci kan nuju mamuh, nu mesti pulas ini ci di tukad, ambilin ci suir-suir. Nah. Balik, ci. Ini ci pulas, ai hamil ci mengenai. Duh, duh, duh. Begitu nengok kurang ci daja. Ci mamud lo ini. Duh, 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 duh. Begitu nengok kurang ci daja ini. Ci nu kéné lo, duh, duh, duh. Mara enten makan semir nasi. Kawan semir apa? Semir apa? Semir kuning. Nah, hati-hati, ci dini bejelek cang. Makanan siapa? Makanan cangé. Makanan ci, semen, bé gerah. Nah, ini pisang cengis. Nah, pedangnya bé pinang. Kawan. Lemo gunung sorokané sing magetih, Maman. Walang, jangkrik, capung gitu dulu-dulu lah. Yén lemo kota sorokané magetih, Maman. Nah. Onyang bebeberang jelek cangé dini. Malah jelek. Iya, mau cang nyama. Oh. Dini ci jelek cang, orang cang lemo gunung, kéngkén maksud cié. Nén malu cang matakon ci. Hah? Apa takon ci, eh? Ci nengil di kota. Oh. Manus ci matawaran. Matawaran sawah. Nah, coba, sebenarnya cang orang. Manus ci matawaran. Oh. Cang matakon ci. Apa takon ci? Uli ja teka ya. Iya, di sawah, eh. Uli sawah itu di ja teka, eh. Di pipa, eh. Pipa itu hijau lah kono. Di pipa, eh. Ngajar, ngajar lu pipa, eh. Oh, di dajo apa ada di rumah dajo? Gunung. Yén sing ada gunung di gunung, nah di gunung, sing mungkin yéh uli kota menék ke gunung. Otomatis uli gunung mau ke kota. Amai banci yéh. Nih. Apa kamaci? Yéh kok. Yéh pasih. Tuh, maci. Eh, walek. Nih lu mamaci apa lu di situ? Mama, tatai. Tatai. Oh. Apa lah kata tatai? Iya, sayur hijau, wortel, kentang, bé siap, bé guling. Tuh dong, Pak, mak tatai misi bé siap, bé guling. Iya. Sayur hijau. Sayur hijau. Wortel. Wortel. Apa ya, Bang? Oh. Ada jika nelpon oleh wortel. Nah, tuh, wortel. Wortel. Gul. Gul, mantap. Mantap. Jam. Ica mantul, Ci. Iya, di Pekan Gianyar, jam beli. Pekan Gianyar, jaman. Di dagangan. Dagangan, jaman. Iya, di. Iya. Otomatis uli gunung, nak mula kul sing mungkin di trotoar ci metik kul. Sing mungkin. Di trotoar ci ini itu ujan-ujan banjir. Ya got menek ke aspal. Eh, tuh nang ci, walek mamané bé gerang, bé pinék, bé pinang, misi pesan lengis. Bukannya kena sambal lirak, misi. Pastinya gara gunung. Wéh, ya, curiga. Uli Payangan. Payangan apa? Banjar Bukian. Banjar Bukian. Kecamatan Payangan. Kecamatan Payangan. Kota Gianyar. Kota Gianyar. Ci taén dingeh Banjar Bukian, Kecamatan Payangan, Gunung Gianyar. Itu ada orang. Pasti Kota Gianyar. Ada orang Gunung Gianyar, ha? Kota yang banjir. Wah. Diam sana. Kota Gianyar. Oh. Sing ada nang orang Gunung Gianyar. Sing ada. Kok nak di Bangli dong, bosnya? Apa, eh? Gunungnya? Yén di Gianyar, yén gunungnya. Iya. Gunung Kembar ini. Gunung Kembar. Ada bangké. Yén jani Calonarang identik dengan liak. Oke. Usan sing undang-undang liak. Oh. Jadi boleh ini jago aja. Wah, sudah gitu. Masa sih? Oh. Bapak. Pasti pemuda tuh kan. Ada gitu. Sakal misi buah kan ini. Eh, nak misi dingeh ini ya. Tepuk pramuka. Ya, ya, ai, ai. Nih, nika dari perkumpulan Sekop Leganjur Pramuka. Apa? Pramuka. Pramuka. Tepuk pramuka. Eh, bin mani biang komik kalangé nah. Loh. Yo. Bin mani biang komik kalangé. Ada gitu. Bangkis, bangkis terus. Oh. Sing tepuk apa? Tepuk pramuka. Eh, oke, ya. Ini kan kenal. Iya. Tampil sama anu. Iya. Tuh. Ada nih raga di Jakarta.